أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين سيدنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah, sama-sama kita ucapkan kehadratnya Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu, maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada malam hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Syahdan adalah sunat wukuf itu amat banyak, nang menjadi nilai pahala sunat di dalam melaksanakan wukuf di padang Arafah itu banyak disediakan. Setengah daripadanya menghimpunkan antara malam dan siang, seperti bahwa tiada pergi ia daripada Arafah kepada Muzdalifah, melainkan kemudian daripada masuk matahari. Maka tiadalah wajib dam atas barang siapa yang pergi ia di Arafah dahulu daripada masuk matahari, dan jika tiada kembali ia ke Arafah kemudian daripadanya sekalipun. Di antara nang sunat, di antara sesuatu yang menyebabkan dapat pahala sunat wukuf itu, di antaranya datangnya siang ke Arafah sana, kemudian meninggalkan Arafahnya itu malam. Ngarannya menggabungkan antara malam dan siang. Itu sunat bagi orang nang melaksanakan wukuf. Namun apabila orang nang wukuf itu datang ke Arafah pada siang hari, di hari wukuf itu, di hari 9 Zulhijjah itu, datang ke Arafah, belum sempat malam lalu berangkat sudah, meninggalkan Arafah sudah, kada kembali lagi, itu kada disyaratkan, kada disuruh untuk bayar dam, karena itu kada salah. Cuma ketinggalan nang afdal, cuma kada mendapat pahala nang menggabungkan antara malam dan siang itu aja. Yang lebih bagus itu wukuf di padang Arafah, datangnya siang atau datangnya sebelum waktu malam 10 Zulhijjah, karena keluarnya pada malam 10 Zulhijjah. Ini ada orang tah kalau jamaah itu banyak, hari 8 sudah berangkat ke Arafah tah. Tanggal 8 Zulhijjah sudah berada di Arafah. Nah, berarti sama laman tah, malam 9 sudah. Malam 10 hanya kena meninggalkan Arafah, ada juga. Ada juga orang nang hari 9-nya itu datang. Hari 9 itu masuk Arafah, wukuf di padang Arafah, berdiam di Arafah sambil banyak bacaan, doa dan lain-lainnya, jenis ibadah yang lainnya. Kemudian pada malamnya hari 10 itu, malam ke-10 daripada Zulhijjah atau malam hari raya Idul Adha, lalu meninggalkan Arafah itu menuju Muzdalifah. Itu afdal, nangka itu caranya itu afdal. Adapun misalnya hari
di siang harinya aja berada di padang Arafah 9-nya aja belum sempat malam berangkat sudah meninggalkan Arafah, ada masalah juga. Kada disyaratkan untuk bayar dam karena itu kada salah. Cuma ketinggalan nang abdal, cuma ketika kurangan dapat pahala nang sunat, gitu aja. Walau kada kembali lagi. Karena tersebut di dalam hadis yang sahih. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Man ata Arafata qabla al-fajri lailan aw naharan qad tamma hajjuhu. Yakni barang siapa datang ia ke Arafah dahulu daripada fajar pada malam atau siang, maka sempurnalah hajinya. Maka jika wajib atasnya dam, niscaya adalah hajinya itu kurang, tidak sempurna. Menandakan kada diwajibkan bayar dam orang nang datang pada siang 9 deh. Pada hari Arafah datang ke Arafah, kemudian siang itu juga inya meninggalkan Arafah menuju Muzdalifah. Datang hari 9, keluar pada masuk Arafah hari 9, keluar Arafahnya di 9 juga kada sampai malam lagi. Kada bayar dam. Kenapa jadi kada bayar dam? Karena ada hadis nang sahih dari Rasulullah mengatakan bahwa orang nang datang di hari Arafah, di siang hari Arafah atau di malamnya, maka orang itu mendapat haji nang sempurna sudah. Artinya sah aja sudah. Ujar sidin seandainya, ujar pengarang kitab, seandainya datang di siang hari Arafah itu, kemudian keluar hari itu juga, siang itu aja ada, malamnya nggak ada. Seandainya itu kada sah, seandainya datangnya itu siang dikatakan kada sempurna, maka itu wajib bayar dam. Adapun ini tetap walau siang datang atau malam, siang aja datang atau malam aja datang, kemudian menggalakan pulang Arafah itu juga satu mat sebentar aja di situ, maka termasuk dikatakan Rasulullah sempurna. Seandainya itu wajib bayar dam, niscaya kada dipadahkan sempurna itu. Maksudnya kada bagus lagi. Jika ada masalah jadinya. Jadi ada dalilnya, dasarnya saya ambil daripada hadis Rasulullah SAW. Jakannya aja sidin wajib dam, misalnya kada sempurna hajinya. Ada ini dipadahkan sempurna, datangnya malam kah, siang kah, ada masalah. Yang penting di hari 9 sampai subuh hari raya itu antara hari 9 Zulhijjah itu ada di Arafah antara habis zuhur hari 9 sampai malam esok, sampai malam hari raya hingga tengah malamnya, sampai hingga tengah malam atau sampai limpat tengah malamnya, itu di antara itu nah ada di Arafah. Lawasnya misalnya sekadar 15 menit, berniat wukuf, pakaiannya ihram, niatnya wukuf, berdiam di Arafah sekadar 15 menit antara waktu habis zuhur sampai nang malam deh. Sampai nang habis tengah malam, ada mengatakan sampai subuh, waktunya Arafah dah. Sampai fajar, mengatakan sampai habis tengah malam. Maka orang itu sudah mendapatkan haji. Tetapi sunat baginya dam supaya keluar ia daripada khilaf ulama yang mewajibkan, yaitu dam tartib dan takdir. Ada juga ulama nama anjurkan, nama madahkan bahwa wajib bayar dam. Oleh karena itu sini bagus benar bapahala sunat pulang. Kalau kita datang di hari Arafah siang, kemudian keluarnya siang, bagus benar hendak bayar dam supaya selamat daripada ulama nang madahkan, nang memfatwakan wajib bayar dam. Jadi ada nang memadahkan kada bayar dam, ada nang memadahkan bayar dam. Nang bagus tuh bayari ha, ada salah juga. Mun ada duitnya tah. Dam takdir ngarannya atau dam tartib. Dam tartib dan takdir.
Setengah daripada sunat wukuf itu mengucap tahlil yakni la ilaha illallah, dan tahlil yang terafdal itu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu yang paling bagus dibaca di waktu wukuf di padang Arafah. Tahlil itu kan la ilaha illallah itu tahlil, cuman yang paling sempurna tahlil itu jisiden la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu yang paling sempurna itu bacaannya. Yang paling sempurna yang paling sempurna tahlilnya la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Adapun la ilaha illallah itu tahlil aja sedang ngarannya. Tahlil juga. Nah, yang paling afdal dibaca diamalkan di waktu wukuf di padang Arafah itu tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu tahlil. Kalau tahmid alhamdulillah lah. Tahlil, tahmid, takbir, Allahu akbar. Kalimatnya dah. Jadi apabila tahlil jurang la ilaha illallah dah. Apabila tahmid jurang walhamdulillah. Tahlil, tahmid, takbir, tahlil, tahmid. Ya nang kayak hari raya tah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Itu takbir, Allahu akbar, takbir, la ilaha illallah wallahu akbar, itu tahlil, Allahu akbar walillahil hamd yang ngarannya Jadi takbir, tahlil, tahmid biar harus tahun itu tak. Karena bacakan tahlil juga. Subhanallah jangan salah tak. Ada mengerti? Bacakan jurang tahlil. Bacanya tasbih. Tasbih ya subhanallah. Paling sedikit tuh subhanallah kalau kalimat tasbih dah. Subhanallah itu paling sedikit. Yang banyak pang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Tasbih. Itu keringkasan-keringkasannya tahlil la ilaha illallah. Tahmid alhamdulillah. Takbir Allahu akbar. Tasbih subhanallah. Nah, jadi harus tahu adalah caranya kita. Enak ada mengerti, ada paham gini. Dan maka sugihnya hendaklah perbanyak baca doa yang demikian itu karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam khairu ma qultu ana. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Itu ila akhirih lah bacaannya. Apa maksudnya? Khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu nang ila akhirihnya to kaita. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Bagus kalau baca tahlil itu la-nya itu panjangi. Apalagi panjang nang sampai 7 alif 14 harakat bagus lagi, ada fadilat khusus mendapat keampunan dosa berapa tahun dah 70 tahun dah la ilaha
la-nya tah. La ilaha illallah. Itu ada keistimewaan yang khusus diberikan oleh Allah. Setiap orang baca tahlil nang memanjangkan kalimat la-nya itu sampai 7 alif atau 14 harakat. Ini di rumah misalnya sewaktu-waktu kita dibaca, diamalkan. Nah, Fajar kalau kada salah dalam kitab Jauharul Mauhub adalah keterangannya, kelebihannya itu orang membaca nang panjang la-nya itu, membaca tahlil dengan panjang la-nya itu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, akan diampuni Allah dosanya sejumlah dosa itu 70 tahun. Dihapuskan oleh Allah taala dosanya sejumlah 70 tahun yang inya bakas menggawe dosa. Maksudnya dosa nang halus-halus, dosa nang kecil-kecil, bukan dosa nang harus dibayar dengan qadaan. Ada nang kada sembahyang habis juga lain. Ini dosa nang nang kada diwajibkan taubat dengan qadaan. Dosa nang kada diwajibkan taubatnya dengan pembayaran khusus. Misalnya kada puasa, taubatnya orang nang bakas meninggalkan puasa itu dengan apa? Dengan puasa pulang bayari. Taubatnya orang nang kada sembahyang, taubatnya orang menyesalnya, taubatnya orang nang pernah kada sembahyang dengan membayar sembahyang itu. Taubatnya orang nang kada berzakat dengan membayar zakat nang ditinggalkan itu. Taubatnya orang nang zalim mengambil hak orang lain, maka taubatnya dengan mengembalikan atau minta ridha kepada orang nang diambilnya itu. Itu taubat nang khusus. Taubat nang memerlukan kepada pembayaran nang khusus. Adapun nang selain daripada dosa nang wajib dibayar dengan qadaan atau pembayaran itu taubatnya, maka itu bisa diampuni Allah. Di antaranya dengan banyak membaca tahlil la ilaha illallah tadi, memperpanjang lamnya itu, la-nya itu sampai 7 alif atau 14 harakat. Nyamannya lajar, nyamannya sebagai nangka itu aja baca maka habisan dosa. Nampak melihat nang kada baik, mendengar nang kada baik, maka habisanlah dosa nang itu pang keuntungannya orang nang mendapat hidayah dari Allah. Bila orang sudah diberi Allah hidayah untuk mengamalkan itu, berarti Allah sudah memberi jalan untuk selamatnya orang itu. Biar nyaman gawiannya Tuhan kada beri hidayah. Kalau kita dengar nyaman bang gawiannya, kalau kita dengar nyaman pekerjaannya itu dikerjakan, tapi kalau Allah kada memberi hidayah, kada bisa. Makanya paling beruntung hidup manusia itu sesudah dijadikan Allah sebagai hambanya nang iman, nang beriman dan Islam, yaitu paling beruntung orang nang banyak mendapatkan hidayah dalam kebaikan dari Allah. Itu paling beruntung. Orang nang paling beruntung dah, manusia nang paling beruntung sesudah dijadikan Allah sebagai hambanya nang beriman Islam, yaitu selalu mendapatkan petunjuk atau hidayah dari Allah untuk melakukan berbagai macam kebaikan. Kadang-kadang ringan ibadahnya, tapi manfaatnya besar. Tapi untuk mendapat hidayahnya itu sulit benar. Nya kada pasti kayak ubat juta. Kayak ubat juta. Ada ubat itu halus saja, tapi luar biasa. Diberi Allah keistimewaan untuk menyembuhkan penyakit yang berat. Obat itu halus sajalah, tapi bisa saja dijadikan Allah untuk menjadi penyembuh, penawar daripada penyakit yang berat. Padahal halus saja. Mun baratnya bah penyakitnya bilang kada bisa kada kawa disandang lagi. Sakitnya sakalinya bini minumi obat nang halus tadi, maka hilang aja, habis saja. Jadi kita kada kawa memprotes apa-apa nang sudah ditentukan Allah tuh kada kawa. Ngarannya nang berkuasa itu Allah. Kalau Allah nang berkuasa sekehendaknya,
Nang di luar pada akal kita bisa aja terjadi. Nang di luar daripada jangkau pikiran akal kita bisa terjadi. Dengan amalan yang sedikit dan ringan kedengaran kelihatannya, tapi bisa saja menyebabkan terhapusnya dosa beberapa puluh tahun. Itu sudah ketentuan dari Allah. Tapi syaratnya orang yang beruntung tadi mendapatkan hidayah dari Allah. Khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Artinya yakni sebaik-baik barang yang aku kata, ujar Nabi, dan segala nabi yang dahulu daripada aku, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Riwayat Imam Turmuji. Hadisnya nih. Sepaling baik nang aku kata dan nabi-nabi nang lainnya kayak itu juga, yaitu perkataan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu paling bagus sudah. Paling baik nang diucapkan, paling bermanfaat nang diucapkan, paling bagus nang diucapkan adalah ucapan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu paling bagus bacaan sudah. Paling baik nang dibaca, paling menguntungkan nang dibaca. Allah memberi keistimewaannya itu bacaannya tah. Mudahan kita dapat hidayah. Makanya jar guru sakompol dulu jangan ditinggal jisiden. Setiap kita sujud terakhir itu baca kalimat, baca ihdinas siratal mustaqim. Kita ini mengerti, kita ini banyak nang tahu kok amalan-amalan itu banyak benar. Kita percaya amalan-amalan itu menjadi penyebab kita disayangi, dicintai Allah. Dan amalannya tahu. Quran kita tahu dengan Qurannya dan bisa membaca. Salawat kita tahu salawat itu dan kita bisa juga membaca. Istighfar kita tahu dan bisa kita baca. Tahlil tadi, tasbih tahu kita. Majelis ilmu tahu kita dan bisa kita hitungannya ke sana. Tapi semua itu terjadinya dengan kudrat iradat Allah yang diberikannya kepada hamba ngarannya hidayah. Makanya kita meminta kepada Allah supaya Allah selalu memberikan hidayah petunjuk kepada kita akan sesuatu yang kita sudah diberikannya tahu tadi, yaitu amalan pekerjaan yang bernilai ibadat yang menyebabkan kita mendapat keuntungan dunia dan akhirat. Kita tahu benar amalan-amalan yang bagus-bagus itu tahu. Ibadat-ibadat yang baik-baik itu tahu kita. Banyak benar Quran macam-macam itu tahu ya. Cuma kan apa? Karena kalau mau mengamalkan maka tahu dengan itu amalan yang bagus dan sebab menguntungkan. Karena kadang-kadang dapat hidayah dari Allah. Bila sudah dapat hidayah, belajar nyaman, talaksanakannya mudah, terkerjakannya. Oleh karena itu tadi, jar guru sakumpul jangan kita tinggalkan setiap sujud terakhir harapan kepada Allah supaya dapat hidayah dengan membaca ihdinas siratal mustaqim, diulang-ulangi sampai 7 kali. Bisa juga bilanya belum berangkat lagi imamnya 11 kali kah? Kita sembahyang misalnya, kalau kita sembahyang jadi imam itu nang sedikit saja, karena kan di belakang banyak makmum. Makmum ini macam-macam keperluannya. Kalau kita sembahyang sendirian seorangan atau kita menjadi makmum, nah itu bisa dibaca dibanyakin. Imamnya belum berangkat lagi, banyakin pulang, tambahi pulang. 7 kali sudah selesai. 11 kali tambahi pulang. 2 kali jadi 9, belum berangkat juga imamnya sampai 11, belum berangkat juga sakalnya goreng. Imamnya tak goreng. Hari hujan-hujan kan jadi imam. Kipas angin jalan, harinya hujan, kipas angin jalan aja, ada terasa dalam keadaan sujud terakhir, imamnya tak goreng. Banyak benar sudah bacaannya si makmum nenek. Ihdinas siratal mustaqim sudah dibaca, Rabbana atina baca sudah, macam-macam dibaca. Kada bangun-bangun lagi si imam ini kada berangkat aja lagi karena imamnya tak guring. Makanya bila nyepang guring itu kada usah jadi imam.
Ada usah jadi imam menampang guring itu kan usah. Jadi paling bagus bacaan itu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa hamduhu yuhyitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan setengah daripada salat wukuf pula mengucap takbir dan talbiyah dan tasbih dan tilawatil Quran dan suratul Hasyr, terutama surah yang lain. Suratul Hasyr itu yang lebih utama. Kemudian sunnah surah lain terserah aja. Jadi yang bagus benar dibaca di dalam wukuf itu yaitu pertama tahlil tadi. La ilaha illallah wa la syarika lahu lahul mulku wa hamduhu yuhyitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kemudian dari lain pada itu, Bang, selain daripada itu nang sunat kita memperbanyak yaitu takbir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Selain daripada itu, Bang, yaitu talbiyah. Apa talbiyah itu? Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lakal mulk la syarika lak. Selain pada itu, Bang, tasbih subhanallah subhanallah atau subhanallah bihamdi subhanallah azim. Lain pada itu, Bang, apa yang bagus lagi? Membaca Quran, khususnya suratul Hasyr. Lain pada itu, Bang, sarah aja lagi. Hendak apa kalau dibaca? Ada juga hendak guring aja. Nah, bisa juga ini. Guring aja, orang beramalnya guring aja di padang Arafah ada juga. Ada yang itu, nya kan padang Arafah tuh kada nang diwajibkan barataan juga beramal tuh. Jadi ada nang rajinan beramal, ada nang kada tuh guringnya. Serah aja. Cuma kan karena waktunya itu berharga benar, mulia benar, gunakannya dalam kebaikan supaya lebih mulia. Dan sunat mengucap salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan salawat yang di dalam tasyahud terutama daripada yang lainnya. Sunat pulang mengucap salawat nang di dalam tasyahud nang kama sallallahu ta'ala sayyidina Ibrahim kana. Itu lebih afdal daripada salawat nang lainnya di waktu kita berada di padang Arafah melaksanakan wukuf. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Itu lebih afdal di waktu kita wukuf salawatnya dibaca daripada nang salawat-salawat yang lain. Jadi mulai habis duhur kena hari 9 mulai sudah tak adzan. Hingga sudah adzan khutbah hari Arafah. Sudah khutbah karena sembahyang jamaah. Sudah sembahyang hanya karena masing-masing beramal. Sudah membaca ini itu ini, kemudian keluar kemudian karena berdoa. Macam-macam tuh doa. Ada yang keluar pada kimah berdoanya. Yang paling banyak orang berdoa di padang Arafah sesudah mengamalkan amalan yang lain-lain dari waktu hendak masuk matahari. Hampir maghrib tuh nah. Oh, itu biasa banyak orang berdoa waktu itu. Mungkin waktu itu nang lebih mustajab. Kan hari Arafah tuh seharian sama laman itu mustajab benar kita berdoa. Lebih mustajab lagi sewaktu hendak tenggelamnya matahari. Berdoa situ. Macam-macam aja doanya. Hendak kebahagiaan dunia, hendak kebahagiaan akhirat. Ada hendak dapat keberuntungan dunia, keberuntungan akhirat, terserah aja. Itu keistimewaan di padang Arafah. Kemudian sesudah salawat tadi dibaca dan sunat bahwa hendaklah diperbanyak baca sekalian yang begini itu apa nang demikian itu tadi? Tasbih, tahlil, la ilaha illallah wa la syarika lahu lahul mulku wa hamduhu yuhyitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kemudian apa lagi tadi? Takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Tasbih, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Quran, talbiyah, labbaik Allahumma labbaik. Kemudian salawat yang di dalam tasyahud.
Sesudah banyak membaca nang itu tadi, nang sudah kita sebutkan tadi, kemudian jadi banyaki pulang berdoa kepada Allah. Dan terutama yang lainnya, dan sunat bahwa hendak dari perbanyak baca sekalian itu dan yang lainnya daripada sekalian zikir dan doa. Terserah pulang apa, kan penting bacaannya itu jadi ibadat. Dan doa, berdoa juga banyak daripada permulaan wukuf hingga kembalinya daripada wukuf. Apabila bagusnya berdoa mulai awal masuk waktu wukuf sampai kita keluar daripada, sampai kita selesai mengerjakan wukuf tadi. Jadi bacaan doa kayak itu. Selesai karena baca tasbih 100 berdoa. Selesai membaca takbir 100 doa. Selesai karena baca Quran surah doa. Selesai baca selawat 100 doa. Nah, jadi perbanyak berzikir atau membaca amalan-amalan itu, dan perbanyak juga berdoa di padang Arafah itu. Karena sabda Nabi SAW, afdalud du'ai du'a yaumil Arafah. Afdalud du'ai du'a yaumil Arafah. Afdalud du'ai du'a yaumi Arafah. yakni selebih-lebih doa, maksudnya sebaik-baik doa, seabdal-abdal doa itu doa di dalam hari Arafah. Riwayat Imam Turmuji, ini hadis. Seabdal-abdal orang berdoa yaitu doa di padang Arafah. Kan makanya mudah-mudahan kita ke sana pula. Nang sudah bisa mudahan kembali ke sana. Nang belum bisa Bang, mudahan kena ke sana juga mengerjakan wukuf di padang Arafah. Karena luar biasa fadilat dan keistimewaan yang diberikan Allah bagi orang yang mengerjakan wukuf itu. Dan lagi sunat pula berbanyak-banyak tangis serta baca sekalian yang tersebut itu. Menangisnya apa? Menangis merasapi menyesali dosa. Menangis karena kerinduan dengan Allah. Menangis mengharap mendapat kebaikan, mendapat rahmat, mendapat keampunan, mendapat ridha dari Allah. Itu sunat. Memperbanyak tangisan di dalam memperbanyak tangisan sambil mengharap keridhaan Allah, keampunan Allah, rahmat Allah, rindu kepada Allah. Itu tangisannya tah. Ada pun tangisan kada ada isinya. Tangisan yang didasari dengan rindu kepada Allah. Tangisan yang didasari karena mengharap keampunan dari Allah, mengharap rahmat Allah, mengharap ridha Allah, mengharap kebaikan dari Allah. Itu sunat. Memperbanyak tangisan sambil mengharap samuaan itu kepada Allah. Di samping ibadat dan doa diperbanyak, disuruh juga menangis sambil mengharap nang samuan itu kepada Allah. Nah, belabat pulang hujan. Pada mata, pada binang-binang. Kasihan. Bagus hujan nih. Siapa nang kada katujuh hujan? Ada ya? Nang kada katujuh hujan ada. Ya karena kada misalnya kada memahami manfaat itu hujan. Padahal hujan itu banyak manfaatnya. Makanya termasuk doa yang lebih cepat diterima oleh Allah, di antaranya berdoa di waktu turunnya hujan. Karena hujan itu tanda Allah memberikan rahmat. Tanda Allah memberikan, yaitu mencurahkan kasih sayangnya juga. Coba mun kada hujan, bingung samuan. Tanaman kada tumbuh. Hawanya panas, ada nyaman. Jadi hujan ini banyak manfaatnya. Allah menurunkan. Oleh karena itu, turunnya hujan itu pertanda Allah memberikan rahmat. Dan lagi sunat banyak menangis tadi, serta baca sekalian tersebut itu dengan tadarru' dan khudu'.
tadarru dan khudu. Membacanya dengan tadarru dan khudu. Membaca dengan tadarru dan khudu. Bujur-bujur dan khusyuk. Bujur-bujur hati itu kepada Allah. Bujur-bujur ucapannya baca, bujur-bujur bacaannya atau fasih, bacaannya fasih, doanya teh, kemudian hatinya bujur-bujur terarah, pikiran dan hatinya terarah, pandangan hati dan pikirannya terarah kepada Allah. Jangan mulutnya berdoa tapi pikiran dan hatinya kalain pada Allah. Jangan. Itu bujur-bujur sesuaikan antara harapan mulut kepada Allah dan hati pun kepada Allah. Itu ngarannya khudu. Itu ngarannya khudu. Tadarru', disuruh khusyuk. Kemudian lagi di samping bacaan-bacaan tadi dan doa-doa tadi, kita disuruh memperbanyak bacaan dan doa dan menangis tadi karena mengharap kesemuaan itu, keampunan dan lain-lainnya tadi. Menghinakan diri dan menyesal dan menghinakan diri dan menyesalikan hati, karena di sanalah tempat menghimpunkan air mata, menumpahkan air mata. Di situ nah bagusnya menangis dan menghimpun segala dosa. Betapa kiranya tidak seperti demikian itu, padahal ialah yang sebenarnya tempat perhimpunan segala makhluk di dalam dunia, dan di dalamnya beberapa daripada segala aulia dan khawas yang tidak dapat menghinggakan dia hanya Allah Ta'ala. Dan hendaklah ada tiap-tiap doa itu 3 kali, padahal dimulainya dengan tahmid dan tamjid dan tasbih dan salawat atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan disudahinya doa dengan yang demikian itu serta mengucap amin dan mengangkatkan ia akan kedua tangannya, dan jangan diangkatkan akan keduanya lampau daripada kepalanya. Jangan tagasut kayak itu, jangan seadanya kayak itu aja. Ini aturannya di dalam kitab sini berdoa di hari Arafah itu. Jadi berdoa banyak-banyak di padang Arafah, karena di sini tempat yang luar biasa. Di padang Arafah itu bukan hanya manusia yang berkumpul, tapi banyak juga, bukan hanya orang wukuf yang kita lihat itu aja yang ada di padang Arafah itu, tapi kita kadang melihat bahwa di situ banyak para anbiya dihadirakan Allah Ta'ala, diturunkan Allah para nabi-nabinya, para orang-orang yang dicintainya yang sudah lain alam pada kita diturunkan juga di padang Arafah itu. Jadi di padang Arafah itu tempat berkumpulnya seluruh makhluk Allah Ta'ala, bukan hanya manusia tapi makhluk yang lainnya pun didatangkan juga oleh Allah. Oleh karena itu kita disuruh di situ memperbanyak amalan, bacaan, doa dan penyesalan dan pengharapan kepada Allah. Karena di situ di samping waktunya nang mulia, di samping waktunya hari Arafah itu hebat, dan di situ juga pulang tak kumpul hamba-hamba Allah nang hebat-hebat, nang menyebabkan kita termasuk orang nang diperhatikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi berdoa misalnya. Dan makruh pulang baginya bersangatan pada menyaringkan suara, dan makruh taklif dengan menghasilkan sajaah pada doa. Nah jadi mun kawa berdoanya itu mun saurangan,
Mun saurangan mun kada banyak kawan nih kita sekadar kita aja lah mendengarnya. Lain orang yang menjadi pimpinan, lain ada kita melihat biasa kalau di kaset di mana kah? Ada Habib tuh nah. Habib Umar bin Hafid, sidin berdoa, sidin berhimat menangis, suara sidin keras nyaring. Kenapa? Sidin memimpin banyak orang. Sidin itu memimpin banyak orang. Ini nang kita maksud nang kita bicarakan ini, nang kita itu sekadar kita aja ba'amal. Kalau orang yang menjadi pimpinan, kalau orang yang menjadi pemimpin di dalam itu ibadah di sana, sidin itu ada masalah suara nang keras. Kenapa? Supaya orang nang hadir mendengarkan kalimat-kalimat itu supaya ikut serta menghayati akan bacaan itu. Apabila kada mendengar kayak apa menghayati? Kada bisa menghayati, mun kada mendengar. Nah itu jadi jangan salah kita, jangan salah mengerti, jangan salah memaham. Kenapa aja kita melihat di kaset-kaset tuh nah. Habib tuh di padang Arafah berdoa, sidin sengaja keluar bemik lagi, pakai mikrofon lagi, menangis lah Pak. Padahal di kitab kadang itu, nah ini salah memaham. Ini kan untuk kita pribadi. Adapun bagi orang yang memimpin itu jamaah, itu kada masalah sidin memakai pengeras suara kah nyaring. Kenapa? Karena supaya nang hadir itu atau jamaah itu menghayati akan apa nang dibaca. Jadi jangan salah daripada kita memaham itu akan pendapat orang ini. Orang pas saja benar aja. Karena di orang ada nama pemimpin. Ayo mon sidin membaca jamaah santai kayak membaca seorangan. Nang lainnya bingung apa nah hendak diperhatikan, apa nah hendak dihayati. Belajurannya kada jadi rame, sedangkan orang beribadah itu nang asyiknya, nang ramenya karena dengan penghayatan. Mun kada nang didengar, kada nang dibaca, apa nang dihayati? Karena disuruh di sana berdoa dan beramal tadi dengan penghayatan, dengan khusyuk tadi, dengan khudu' tadi, dengan khusyuk dan khudu'. Ya mudah-mudahan kita bisa ke sana. Ya apabila Allah Taala telah mentakdirkan itu samuan mudah aja, samuan tuh gampang aja. Makanya yang penting doa dahulu. Doa yang penting, mengharap dan berdoa kepada Allah. Karena apabila Allah Subhanahu wa taala menghendaki itu segalanya mudah aja. Barang nang kada masuk akal bagi kita bisa terjadi. Barang nang sulit bagi kita bisa mudah kalau sudah sampai takdir Tuhan kepada kita. Makanya kita mengharap mudah-mudahan kita diberi Allah Ta'ala kesempatan, diberi Allah rezeki bisa berangkat ke sana untuk melakukan yaitu ibadah haji wukuf di padang Arafah, sebagaimana yaitu pelajaran yang kita pelajari ini. Cuma apabila berangkat ke sana bersyukur kepada Allah Ta'ala, atau misalnya banyak-banyak dari mengamalkan apa nang sudah kita baca itu tadi. Bagus banyak iba amal di sana. Ya hidup kita ini, tugas kita di dalam dunia ini adalah mengabdi kepada Allah, beribadah kepada Allah. Jadi jangan mencari urusan yang lain selain daripada urusan ibadah. Selain daripada urusan ibadat, selain daripada untuk keperluan ibadat, jangan ada yang lain itu dicari. Jangan mencari sesuatu yang di luar daripada urusan ibadat, keperluan ibadat, kepentingan ibadat. Karena tugas kita hidup dalam dunia adalah untuk beribadat. Makanya orang-orang nang mulia tah, orang-orang nang istimewa tah, itu sebab hidupnya bujur pas dengan apa nang sudah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Coba lihat saja
Orang tah nang menjadi mulia, siapakah walinya? Nabi siapakah? Rasul siapakah? Wali nang manakah? Kenapa beliau itu mendapat kemuliaan dan keistimewaan luar biasa dari Allah? Karena hubungannya kepada yang maha mulia, kepada Allah. Seseorang itu tergantung siapa nang dihubunginya, siapa nang diikutinya, siapa nang didekatinya. Orang beribadat itu berhubungan dengan Allah. Orang beribadah itu mendekati Allah. Allahnya itu maha mulia, maka orang nang menghubunginya dan mendekatinya adalah orang nang dimuliakan Allah, karena berhubung kepada yang maha mulia. Jadi kada usah bingung kita. Orang-orang nang diberi Allah kemuliaan kita. Macam-macam kelebihannya. Ada nang diziarahi orang, kuburnya luar biasa. Alhamdulillah kita berisi guru ya kalah seminggu tadi, hampir seminggu tadi acara haul beliau luar biasa, manusia nang datang. Alhamdulillah kita berisi guru, mudah-mudahan kita selalu diakui beliau sebagai murid beliau. Itu kan orang tuh kada disuruh datang. Jadi kalau ada orang nang kada senang, itu mustahil. Kalau ada orang tah melihat nang itu kada nyaman hatinya, mustahil. Kenapa jadi mustahil? Karena itu memang orang-orang nang datang ke sana memang hidayah dari Allah. Kada ada nang menyuruhnya, kada ada nang memaksanya, kada ada nang. Malah di situ kalau kita lihat orang datang ke sana, orang datang hadir haul ke sana, wah datangnya dengan berat. Apa dengan kalau kita pandang, tak kalau kita pandang dengan mata kita, kan mata biasa ini ngalih benar, datangnya berat benar, uyuh benar, lapah benar. Coba datangnya beungkus, ada biaya, mengeluarkan biaya. Kemudian pulang manusianya sasak, jalanan macet, ada hujan lagi. Tapi orang-orang itu merasa senang, merasa bahagia, bahkan bercita-cita pulang, hendak pulang karena tahun akan datang kalau diberi Allah umur panjang, kesehatan, rezeki. Kalau kada dari Allah itu gerakan hati orang itu, siapa yang bisa mendatangkan itu orang banyak. Kadang-kadang kalau orang hati kada dibukakan Allah, disuruh datang tah diberi duit kada mau datang. Ada ini jangan diberi duit, malah orang keluar duit. Malah keluar duit. Jadi itulah kalau Allah sudah memberikan kemuliaan kepada seseorang, maka apabila Allah sudah mengangkat derajat kemuliaan seseorang, maka nampaklah kemuliaan seseorang itu di kalangan hamba-hambanya yang lain. Ada yang kada senang, ada yang kada katuju. Kenapa? Misalnya, kenapa aja berhaul-haul itu, kegiatan apa berhaul itu, membuang-buang duit saja, membuang-buang tenaga. Coba pang lihati, selidiki kegiatannya itu di mana nang salahnya. Orang datangan ke sana itu waktu sembahyang sampai sembahyangan. Kemudian pulang waktu membaca, waktu acaranya apa? Bermaulidan. Maulid itu apa? Membicarakan sejarah Rasulullah, memuji Rasulullah, bersalawat kepada Rasulullah. Yasin dibaca orang, tahlil, tasbih, salawat, istighfar. Di mana salahnya? Salahnya jar berkumpul-kumpul kayak itu nah. Di zaman Rasulullah kadada acara berkumpul-kumpul nang kayak itu. Inya di zaman Rasulullah itu berkumpul kada berkumpul, orangnya berdataan pa ibadatan aja. Dan orangnya ya di rumah aja hibat-hibat kegiatan yang kayak itu. Nah, jadi masalah berkumpul kada berkumpul itu, masalah berkumpul kada berkumpul itu
kada terlalu dibicarakan juga telah sebenarnya tah kada usah dibicarakan lain ya kada situ nang nyata-nyata maksiat. Barang siapa mengerjakan nang lain daripada perkara nang kami lakukan jar, maka itu bukan daripada kami. Itu maksudnya perkara nang bertantangan pada syariatnya, pada aturan agamanya. Ini kalau diitihi, kalau diperhatikan, orang datang ke sana berkumpul, kadang-kadang ya bersilaturahmi. Kalau hukumnya itu antara nang jauh dengan nang dekat, antara orang sini dan orang luar, datangan rami, bersalaman, bepandiran, betawa, begembiraan, raminya, berkumpul orang Islam tak kumpul, kegiatannya pula samuaan itu salawat, zikir, doa, ibadat. Nah, jadi kita nang disalahkan, nang dianggap bubuhan nang kada katuju, nang kada pas pahaman itu gara-gara kegiatannya itu berkumpulan. Gara-gara kegiatannya itu berkumpulan. Masalah berkumpulan itu kumpul itu kan ada kalarangan orang tuh berkumpul. Orang berkumpul-kumpul tuh ada kalarangan. Malah bagus selama perkumpulan itu kadada mengandung maksiat. Selama perkumpulan itu kada mengandung maksiat lain. Jika misalnya berkumpulan untuk berjudi, nah itu kada bagus. Orang Islam itu berkumpul walau dalam keadaan berdiaman aja bagus juga. Kenapa? Di mana pandangan bagusnya? Oh, berarti orang itu akur. Berarti orang itu apa? Kada ada permusuhan. Berarti orang itu apa? Rukun, damai. Kalau orang kada rukun, kalau orang kada damai, kada mau tak kumpul, kada mau berkumpul, mesti bercerai. Mesti tak berpisah-pisah. Nah, kadang-kadang itu nih bicarakan. Ada masing-masingnya. Cuma alhamdulillah lah. Tapi kadang-kadang barang nang bagus itu, barang nang asli itu semakin ujiannya berat, godaannya berat, was-wasnya berat, semakin subur itu pekerjaannya. Kayak emas tuh nah. Emas tuh semakin dipakai, semakin karena barang nang lain, asal asli aja emasnya semakin apa tuh ngarannya, semakin kuning. Tapi kalau emasnya kada asli, nah sedikit saja karena barang nang lain luntur. Jadi kita bersyukur kepada Allah. Nikmat terbesar diantaranya ada guru. Karena guru itu fungsinya bukan hanya untuk mendidik kita, tapi memberikan syafaat kepada sang muridnya. Itu guru tuh. Guru itu fungsinya bersyukur kita berisi guru, karena guru itu bukan hanya kita tempat untuk belajar ilmu, tapi diantaranya untuk mengharap syafaat, bantuan untuk mendapat keampunan, keselamatan dari Allah. Karena nang berhak memberi bantuan itu, nang diberi Allah izin dan hak untuk memberikan bantuan itu, yaitu para nabi, orang-orang mati syahid, dan para ulama. Jadi itulah. Jadi kita bersyukur termasuk nikmat yang besar itu ada bisi guru. Jadi hidup itu jangan kada baguru, jangan. Harus ada guru. Guru itu jalannya untuk kita dekat kepada Rasulullah, dekat kepada Allah melalui guru. Guru itu menunjukkan jalan-jalan untuk perjalanan hidup kita menuju dekatnya dengan Rasulullah, menuju dekatnya dengan Allah. Laulal murabbi ma'araftu rabbi. Jikalau tidak mempunyai guru, seandainya jikalau hidup itu kada bisi guru, niscaya selamanya kada akan mengenal akan Tuhannya. Kenapa? Siapa nang memadahi? Siapa nang mengarahkan mun gurunya kada ada? Mun akal kita aja kada bisa. Kada mampu.
ada kawa. Jadi ada guru itu, makanya nikmat yang terbesar di antara nikmat yang terbesar sudah iman, sudah Islam, yaitu adanya guru. Jadi kita bersyukur aja, apalagi guru kita misalnya diberi Allah nampak benar kelebihannya. Di samping kita melihat waktu beliau hidup, ilmunya luar biasa, amal ibadatnya luar biasa, kecintaan orang pulang bukan hanya orang awam nang cinta, orang-orang soleh, orang-orang alim, orang-orang hebat cinta lawan beliau, cinta lawan beliau. Itu menunjukkan orang itu hebat, orang itu mulia. Kalau orang awam aja nang katuju, orang awam aja nang senang, orang awam aja nang cinta, itu belum tentu lagi pertanda orang itu hebat pada sisi Allah. Tapi kalau orang-orang nang diberi Allah kemuliaan iman nang kuat, bahkan orang-orang saleh, bahkan orang-orang wali mencintai, menyenangi kepada seseorang itu sudah menjadi pertanda bahwa Allah cinta kepada orang itu. Mun orang awam aja rami benar jar orang senang banyak nang senang lawan orang itu. Siapa gerang nang orang banyak senang tadi. Orangnya kada mengaruan. Oh itu kada masalah. Jangan itu biasa aja. Artis gen banyak dicintai dikatuju orang senangi orang. Ini kada nang mencintai nang menyenangi ini orang-orang pilihan. Di samping orang-orang awam, di samping orang-orang biasa. Ada nang di samping orang-orang biasa nang mencintai, nang menyayangi, nang menghormati, nang memuliakan orang-orang soleh banyak, orang-orang alim, orang-orang nang ahli ibadat. Oh ini sudah menjadi alamat pertanda bahwa orang ini adalah nang diistimewakan, nang dicintai oleh Allah. Ada kalau hadis tuh di dalam hadis tuh kan ada kalau apabila Allah mencintai akan hamba. Apabila Allah mencintai akan hambanya, niscaya Allah memberitahu kepada malaikat bahwa zatnya mencintai si hamba itu, maka Allah menyuruh kepada malaikat itu untuk mencintainya. Lalu malaikat ini berhabar kepada malaikat yang lainnya. Ujar malaikat ini Jibril kah? Ujar malaikat ini, wahai malaikat, sabarataan malaikat. Nah, aku beritahukan bahwa Allah mencintai hambanya si Fulan, si Anu bin si Anu nang alamat jadi Anu, maka aku pun disuruh Allah cinta dan kaikam sekalian, kamu sekalian disuruh untuk mencintainya. Maka malaikat ini mencintai semuanya dan menghabarkan, membisiki ke hati-hati orang-orang yang dicintai oleh malaikat itu orang-orang yang baik. Lalu orang-orang yang baik-baik itu cinta jua, walau mereka kada kenal asalnya, walau mereka kada tahu asalnya, walau mereka kada pernah bertamu, kada pernah berjumpa, kada pernah tak kumpul, tapi timbul perasaan cinta mereka itu orang-orang yang baik terhadap si hamba Allah yang dicintainya tadi. Bila sudah itu tandanya sesuai dengan hadis Nabi kayak itu, berarti kada diragukan bahwa orang itu mendapat kemuliaan dari Allah. Ada hadisnya tah. Dalam kalau kada salah di dalam kitab Mukhtarul Ahadis gini ada keterangannya itu hadis itu. Di dalam kitab Mukhtarul Ahadis ada tuh hadisnya. Jadi kita bersyukur juga mempunyai guru kita yang memang diberikan Allah kemuliaan, keistimewaan yang luar biasa. Cuma mengatakan jangan meremehkan ulama-ulama atau aulia-aulia yang lain. Jangan. Hati-hati. Jangan. Itu kadada ajaran dari guru kadada. Kalau bang misalnya, kadada nang paling guru nang lain tuh kalah seberataan dapat jurus seorang jangan. Itu kada boleh. Menghina kepada orang itu bukan jalan nang bagus. Bukan ajaran guru kadada itu. Malah guru memuliakan yang lain-lain. Guru itu memuliakan yang lain. Kita jangan kayak itu. Kalau kita melihat, kalau kita memandang guru kita tuh luar biasa hebatnya, luar biasa istimewanya, lalu tak intengakan, tak remehakan, nang lain-lainnya, wali-wali nananya, kada kayak guru
kada kayak guruku jua nang pahibatnya nang lain kalah sabaratan, buktinya haul sidin nang pahibatnya nang lain kada. Jangan. Silahkan kita puji guru kita, silahkan kita junjung dan kita muliakan guru kita, tapi dilarang untuk menghina dan merendahkan nang lain, karena itu kada ada ajaran dari guru. Malah wasiat guru, malah wasiat beliau, hargailah, hormatilah ulama-ulama. Jadi jangan melimpati itu, nah jangan. Kadang-kadang ini tagasut, kadang-kadang lalu keluar akhirnya dia ajaran guru. Salah. Guru kada mengajari mahina orang. Ya mungkin makanya jako rancak situasinya berbeda. Di lain-lain itu nang dihauli orang wali-wali juga, istimewa juga. Cuma di daerah kita ini kenapa lebih banyak? Karena diantaranya masyarakatnya lah diajarkan oleh guru-guru kita untuk cinta, dan diajarkan dan dipraktikkan oleh guru-guru kita untuk mencintai orang soleh. Di samping orang nang dihaulinya hebat, masyarakatnya pun banyak nang mengerti masalah menghargai dan memuliakan orang nang mulia. Itu tah. Lalu karena masyarakatnya paham, lalu tambah. Namun kemuliaannya luar biasa juga. Jadi hebat juga. Jadi kita tetap guru kita itu di atas. Guru kita nang paling kita istimewakan, nang paling kita hormati, nang paling kita muliakan. Guru kita paling kita hormati, paling kita istimewakan, paling kita sanjung lah. Cuma kita dilarang oleh guru kita untuk menghina kepada guru-guru nang lain, kepada wali-wali nang lain, kepada ulama-ulama nang lain. Itu bukan ajaran saja. Orang nang baik hubungan dengan guru adalah orang nang mengikuti ajaran, bukan orang nang sekedar membanggakan. Irtibat, tahu kan irtibat? Hubungan kuat sang murid dengan sang guru itu sebatas murid itu mengamalkan apa-apa nang dari gurunya, bukan sekadar sanjungannya nang hebat. Kada. Kuatnya perhatian guru terhadap murid, kuatnya madat guru terhadap murid. Sayangnya guru terhadap murid itu tergantung kesetiaan pengamalan sang murid itu atas apa yang sudah diberikan oleh guru, bukan sekadar sanjungan dan pujian itu aja. Jadi kembali kepada ajaran-ajaran dari beliau, amalan-amalan nang dari beliau itu nang kita kuati. Kalau sudah kita memandang guru kita luar biasa diberikan Allah, jagalah hidup kita supaya jangan lepas daripada beliau. Dengan apa cara menjaga? Dengan mempelajari, dengan mengingat nasihat daripada beliau, meniru akhlak beliau, dan mengamalkan amalan yang sudah diberikan beliau. Bukan sekadar pintar memuji aja. Hadir haul. Ikam biar kada duduk di muka haul tuh, biar kada umpat ke tengah. Kita hadir haul guru kita misalnya, biar kada umpat duduk ke tengah, tapi kita bujur-bujur hidup kita sesuai dengan nasihat dan ajaran beliau. Apa yang kita kerjakan amalan sesuai apa yang diberikan beliau. Itu bisa lebih hebat daripada orang yang duduk misalnya di tengah, tapi sedikit pun kada meniru cara hidup beliau. Ia nang dinilai itu bagaimana kesetiaannya, bukan bagaimana pujiannya, ada kesetiaannya. Karena orang itu orang itu nang dinilai pujian itu adalah di kesetiaannya itu. Berarti apabila lebih setia, berarti lebih mengagungkan kepada gurunya. Walaupun misalnya mulutnya muntungnya, pujiannya luar biasa, tapi akhlak dan cara hidupnya kada sesuai dengan ajaran dan akhlak gurunya, itu kada memuji kepada gurunya.
pada memuji. Lihat kayak Pak akhlak guru kita itu. Inya itu, jadi membaca manakib itu jangan sama takaramat sidin aja. Akhlak dan wasiat sidin tenang perlu diperhatikan. Akhlak dan wasiat sidin toh, karena mengikuti akhlak sidin, mengamalkan wasiat sidin, itu nang menyebabkan kita mendapatkan hubungan nang erat dari sidin. Madad dari sidin, perhatian dari sidin. Bukan nang membanggakan karamatnya tuh aja. Coba wasiat-wasiat sidin perhatikan. Hormati orang lain. Hormati ulama-ulama tasawuf, ulama-ulama Quran. Pokoknya orang alim lah. Kemudian bersifatlah pemurah dengan harta. Bersifatlah kasih sayang, senang membantu, senang memperhatikan orang. Jangan mengganggu orang. Apabila orang menyakiti, mengganggu, maafi, jangan dibalas dengan kejahatan. Nah, itu yang perlu diamalkan sebagai kelakuan hidup kita. Karena itu yang memperkuat hubungan kita kepada guru kita. Bukan yang kita membanggakan dengan pujian, dengan sanjungan sekadar lisan atau mulut benar aja. Wasiat-wasiat dan kelakuan sini bagaimana dengan akhlak dengan dzurriyyat Rasulullah, luar biasa. Nah, itu yang kita ikuti. Guru kita cinta lawan dzurriyyat Rasulullah, kitanya ada cinta. Nah, berarti beda sudah. Berarti menyimpang sudah daripada cara beliau, daripada beliau dengan dzurriyyat Rasulullah, keturunan Rasulullah. Oh, hormat, perhatian urusan dunianya, masalah duitnya dan kehidupannya, dan perhatian masalah pelajarannya, dididik sidin, diajari sidin supaya sesuai dengan datunya, akhlak dan cara hidupnya. Kehidupannya diperhatikan sidin, nang sidin tahu, nang sidin dekat, nang sidin tak kenal. Duitnya diberi, orangnya dilajari supaya bujur-bujur bahagia dunia akhirat. Kenapa? Karena orangnya karena itulah jalan orang nang hendak dekat dengan Rasulullah. Orang nang dekat Rasulullah, orang nang paling dekat dengan Rasulullah itu dua jalan. Ada dua macam cara nang menyebabkan manusia itu dekat kepada, paling cepat dekatnya kepada Rasulullah. Tiga lah. Ada tiga macam, ada di antaranya mungkin banyak kayak lagi nang lain. Ada tiga macam cara orang untuk ada tiga macam cara untuk mempercepat hubungan kita dekatnya kepada Rasulullah dengan Allah. Pertama, hidupnya selalu ittiba, mengikut kepada Rasulullah. Kelakuannya itu dirasuknya dengan syariatnya Rasulullah, dengan akhlaknya Rasulullah. Dan kedua, perhatian kepada umat, kepada dzurriyyatnya Rasulullah. Dan ketiga, perhatian kepada umatnya Rasulullah. Itu. Di antara jalan yang tercepat untuk dekatnya kita kepada Rasulullah dan dengan Allah. Di antara jalan cepat untuk mendapatkan kecintaan Rasulullah kepada kita, di antaranya ada tiga macam. Pertama, hidup kita dengan akhlaknya Rasulullah, dengan cara kehidupan yang diajarkan, yang dipraktikkan oleh Rasulullah. Kedua, hargai, hormati, muliakan, perhatikan dzurriyyatnya Rasulullah. Ketiga, hargai, perhatikan keselamatan, keberuntungan umatnya Rasulullah. Kadang ibadat seperti ibadat aja kada. Itu yang paling cepat. Di antara jalan yang paling cepat. Makanya Bursaman mulia bahari, Bursaman mulia. Kayak apa sidin kalau lawan dzurriyyat Rasulullah, nah berbagi duit. Nang dibagi sidin duitnya itu cukup untuk seminggu akan datang pulang. Untuk cukup untuk pemakan nang seminggu akan datang. Perhatian kepada umat Rasulullah, malah jari mendoakan, membantu,
memperhatikan. Kemudian akhlak adalah akhlak yang ditiru daripada akhlaknya Rasulullah. Jangan gampang kita mengucapkan cinta-cinta terus lawan Rasulullah. Kita harus dekat dengan Rasulullah. Kita harus berparak lawan Rasulullah. Kita harus cinta kepada Rasulullah. Caranya yang dipelajari itu. Caranya walau kada ada ucapan kata-kata misalnya berucap cinta Rasulullah, tapi caranya yang menyebabkan dicintai Rasulullah dijalankan, itu cinta ngarannya kepada Rasulullah. Orang caranya itu. Karena tidak akan bisa seseorang itu musyahadah, muraqabah kepada Allah dan kepada Rasulullah selama belum pas lagi cara hidupnya sesuai dengan dicintai Allah dan dicintai Rasulullah. Apa aja itu? Apabila salah ada timbul. Kopi aja tak banyak kopi, bila salah cara mengolah kada timbul rasa kopi. Ikan misalnya bola banyak kopi. Gulanya tuh kada gula, kada uyah, garam. Han salah cara membuat timbul kada timbul rasa kopinya. Kada nikmat kopinya. Padahal orang habarnya kopi itu kayak ini rasanya, nikmatnya kayak ini. Ini kada terasa karena salah cara mengolah. Kalau caranya salah itu kada jadi hasil. Obat misalnya kita nukar obat, kita sakit apa? Sakit kepala, sakit parut. Manukar ya, kita membeli obat nang mahal, nang larang obatnya terang. Tapi cara memakannya itu salah, aturan cara memakannya salah, itu kadang akan bisa dapat hasilnya. Nah itu juga orang-orang nang hendak, orang-orang nang hendak merasakan keberadaan, orang-orang nah hendak merasakan ingatnya kepada Allah, ingatnya selalu kepada Rasulullah, itu belajar cara hidupnya nang diridhoi dan nang diajarkan oleh Rasulullah. Tidak ada sesuai dengan orang tua kayak apa akhlak. Ini kadang-kadang akhlak lawan orang tua aja kada mengerti. Kayak kita berceramah nih. Kita berceramah itu kan ada aturan. Kalau orang yang kita hadapi itu misalnya anak muda, pemuda-pemuda, nang hidupnya itu perlu dengan hiburan, dengan gembira, bisalah kita dengan hiburan. Tapi ada orang-orang itu nang datang memang ini kada perlu hiburan kayak itu, tapi perlu nasihat dan ilmu nang perlu. Harus kayak itu caranya. Kayak misalnya santri-santri, pelajar-pelajar kayak nana. Itu santri-santri pelajar-pelajar yang perlu itu diperhatikan masalah ilmunya, bukan masalah canda dan raminya. Kalau memikirkan masalah canda dan raminya itu bila dapat ilmunya. Dan itu memang orang-orang yang sudah lain, orang-orang yang hanya sadar. Kalau orang-orang yang baru sadar itu bisa dihibur supaya menambah kekuatan hatinya, menambah kecintaan hatinya, ikut serta dalam kebaikan. Tapi kalau orang memang sudah tujuannya untuk ilmu, tujuannya untuk nasihat, jangan. Ada aturan. Bisa menghargai orang ulang. Siapapun orang itu disuruh kita untuk menghargai. Itu guru kita guru sekompol nang dihauli banyak. Siapapun orang nang datang kepada beliau itu merasa dirinya nang paling disayangi guru. Kenapa jadi kayak itu? Karena sidin bisa, karena sidin akhlak sidin baik menghadapi orang. Aku jar kada mengira, soalnya guru sayang benar lawan aku. Jarang saya pulang, aku juga kada menyangka bahwa guru itu soalnya babaya betamuan sidin perhatian benar aku, sayang benar lawan aku. Kenapa jadi orang nang datang lawan sidin itu merasa disayangi seberataan, merasa diperhatikan seberataan, merasa dicintai seberataan? Karena akhlaknya, karena akhlak beliau mengikuti akhlaknya Rasulullah untuk menghargai dan memuliakan orang. Jangan orang datang tuh terasa jadi musuh berataan. Aku jarang saya menyesal ke situ. Aku akan datang ku indah lagi kena ke situ.
Aku kada hendak lagi datang ke situ. Aku kada hendak lagi masuk ke situ. Kada hendak lagi berulang ke situ. Kenapa? Karena nang diterima orang itu kada ada nang membahagiakan. Kada ada sesuatu nang menjadi orang itu terasa berharga. Kada ada. Coba baca dalam riwayat hidup Rasulullah. Nah, kayak itu nang dipraktikkan guru kita terhadap orang-orang nang lain, terhadap makhluk. Siapa nang pernah datang lawan siden, itu terasa paling disayangi. Kenapa? Karena baiknya beliau akhlak dengan orang lain. Bari sidin duit, kadang-kadang orang bari makani sidin, dikawani sidin, pandiri sidin, digayai sidin. Itu. Padahal orangnya hebat. Padahal orangnya istimewa, tapi akhlak nangka itu tetap jalan. Karena berakhlak itu, kalau misalnya imbah jadi wali, kada perlu berakhlaki, kada. Siapapun orangnya, wali kah, anak wali kah, murid wali kah, jiran wali kah, susuruhan wali kah, itu diwajibkan memakai akhlak nang baik, nang mulia. Kalau imbas sudah jadi orang hebat kada perlu akhlak lagi, salah. Akhlak itu bagi siapapun itu disuruh untuk mengamalkannya. Jadi orang terus-terusan dapat kemuliaan karena akhlaknya pun terus-terusan bertambah. Bapak berjalan dengan akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah. Guru coba kita kalau kita telah memperhatikan guru tuh waktu belajaran mulai tahun sidin antara tahun 93 sampai tahun 98 97 itu lain pembicaraan sidin sesudah daripada nang mulai tahun 99 sampai sidin Perak meninggal lain. Karena waktu itu nang dihadapi ini banyak ulama-ulama. Jadi lebih banyak mengandung ilmu nang rahasia-rahasia karena banyak nang pas untuk mendapatkan itu. Itu caranya. Jadi semua itu ada cara. Ada ini kada dipukul rata aja kayak ini terus kada, jangan. Itu ada orang kayak ini caranya. Kalau kita menyurungi orang orang tuha tuh jangan dimakani kacang. Orang tuha kalau perlu agar-agar diberi makan bingka, napa ngarannya bingka telur kalau bisa. Orang tuha sesuaikan. Kakanakan bang napa? Nah itu gulaan. Atau misalnya napa kacang itu bagus saja sesuai keadaannya. Mun urang tuha disurungi kacang, dudul, habis gigi palsu sidin. Habis gigi palsu sidin. Itu guru juga melajari gitu caranya, guru juga. Kan jadi khusyuk dan khudu' tadilah di dalam amal ibadat. Yang penting ilmu kita tuntut, ibadat kita kerjakan, hubungan baik, hubungan dengan orang-orang baik terus kita jaga dan kita tambah. Itu kalau pesan guru diantaranya. Ilmu terus kita tuntut, amal ibadah terus kita kerjakan, hubungan baik dengan orang-orang nang baik, nang soleh terus kita jalankan dan kita tambah. Jadi di padang Arafah itu bukan hanya manusia itu terkumpul, tapi malaikat, para nabi-nabi, arwah-arwah para nabi-nabi dan orang-orang saleh itu dikumpulkan Allah juga di sana.
Hanya Allah Ta'ala hendak dan hendaklah ada tiap-tiap doa ini 3 kali dibaca. Padahal demikian dimulai dengan tahmid dan tamjid dan tasbih dan salawat atas Nabi SAW, dan disudahinya doa dengan yang demikian itu serta mengucap amin dan mengangkatkan iakan kedua tangannya, dan jangan diangkat akan keduanya itu lampau dari kepada kepala. Dan makruh baginya bersangatan pada menyaringkan suara, dan makruh taklif dan itu apabila tadi seorangan, banyak lain lagi sahnya. Dan demikian lagi sunat yang wukuf itu menghadap kiblat pada ketika membaca doa dan lainnya. Orang wukuf itu beramalnya melakukan amalan wiritan dan doanya itu arah ke kiblat, itu sunat. Dan demikian lagi sunat bagi wukuf itu suci daripada hadas besar dan hadas kecil dan daripada najis. Adapun misalnya orang haid, bolehlah wukuf, boleh karena wukuf itu kan ada dalam masjid. Yang penting jangan baca Quran. Dikir-dikir kada apa-apa, doa kada apa-apa. Cuma tawaf sa'inya kena jangan, karena itu dalam masjid. Orang nang najis, memelihara najis itu sunat. Dan sunat menutup aurat supaya adalah ia atas hal yang tersebut itu sempurna. Dan sunat lagi dengan berpanas karena dan sunat dengan berpanasan karena tiada warid daripada Nabi SAW bahwa ia wukuf di Arafah dengan bernaung, melainkan karena udur seperti hasil baginya mudarat atau kurang doanya atau kurang ijtihadnya pada segala zikir sebab panas, maka pada ketika hendaklah ia bernaung. Sunat kada usah bernaung. Dalam amal di Arafah itu sunat kada usah mencari tempat untuk kenaungan, kecuali mengakibatkan darurat. Apabila panas, sakit, garing, atau biasanya bilanya panas kurang ibadat dan doa karena terasa kada nyaman kepanasan tadi. Nah itu ayo cari tempat bernaung. Bila kada terasa sakit dan kada terasa mudarat dan kada mengganggu, itu nang bagusnya jangan mencari kenaungan, biar di tempat nang terbuka aja, karena Rasulullah kayak itu caranya. Adapun perempuan khunsa, maka yang terutama bagi keduanya wukuf pada tepi bumi Arafah. Kalau bibinian pang dan khunsa itu di pinggiran Arafah aja, di pinggir-pinggirnya. Tetapi jika musyakkah atas keduanya wukuf di sana sebab bercerai daripada ahlinya, mun misalnya sulit pang tapi sah lawan keluarga, aina ngalih pulang orangnya banyak, atau lainnya tiadalah sunat yang demikian itu, maka kada sunat. Berkumpul aja bagus. Dan sunat menjama jangan salah baca. Dan sunat menjama antara sembahyang zuhur dan asar dengan jama takdim pada Masjid Ibrahim alaihissalam dan pada awal wukuf karena yang mengikut Nabi SAW, dan ada yang memilih itu kemudian daripada membaca khutbah imam dan 2 khutbah. Jadi sembahyangnya di sana jama zuhur lawan asar di jama takdim. Kan adalah jama nang kada disyaratkan dengan jama nang kada disyaratkan dengan perjalanan jarak. Kada disyaratkan dengan jarak perjalanan, yaitu apa? Jamaknya orang nang dalam keadaan wukuf diantaranya. Banyak ada aja lagi nang lain ada. Tetapi harus jamak yang tersebut itu bagi orang yang musafir juga, tiada orang yang mukim. Karena harus jamak itu sebab separ juga, bukan sebab nusuk. Tapi nang paling bagus orang nang kada asli di situ. Dan sunat mentakhirkan maghrib kepada waktu isya. Nah, kalau sembahyang duhur asar, nang abdolnya takdim, jadi asarnya dibawa kepada duhur. Menggawinya waktu duhur dan asar dibawa kepada duhur. Adapun sembahyang maghrib isya, sunatnya takhir. Jadi kalau usah maghrib pada waktu maghrib, dibawa maghribnya kepada isya. Itu bacaannya. Itulah caranya. Bagi musafir supaya dijamakkannya dengan jamak takhir di Muzdalifah. Di mana nama bagusnya sembahyang di Muzdalifah. Dan tempat sunat yang demikian itu, maka sunat baginya menyembahyangkan tiap-tiap sembahyang masing-masing dalam waktunya. Adapun orang yang tidak musafir maka tidak harus pula baginya takhir karena ilat yang tersebut itu. Karena syaratnya orang dengan itu. Maksudnya kada boleh aja, cuma kada nang anu banata. Rasul pada menyatakan halak yaitu bercukur, halak itu bercukur. Allah Subhanahu wa taala a'lam, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kebaikan kepada kita zahir dan batin, selalu menjauhkan kemaksiatan kepada kita zahir dan batin, selalu mengabulkan hajat dunia maupun urusan akhirat. Allatil nahu ila hadratin nabi al-fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim.
ممد لخير الخلق يدا أحد إلا به سعيدا فلذاك مددت إليه يدي وبذلك كنت من السعداء ممد لخير الخلق يدا أحد إلا وبه سعيدا مددت إليه
واكتب علينا توبة تنصير كل حوبة استر لنا العورات وآمن الرعاة واغفر لوالدينا ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين رب أسمع فضلا وجود منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عنا الهم وآله وصحبه عداد نص صومه والحمد لله في البدء والتناهي ربنا وفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقنا وفق أهلنا وقرابة لنا في ديننا قال الكل أنثى وذكر ربي وفقنا بما ترتضي قولا وفعلا كرما ورزقنا كل حلالا دائما وخلا يا علماء نحظى بخير ونفع كل شر ربنا أوصي لنا كل شر وكرم الله منك الحياة واغض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من صدر وصلاة الله دوش المصطفى للحق تعالى والوفاء بكتاب لله شفاء وعلى آل كرام الشرفاء وعلى الصحب المصابه الغرار اللهم اهدنا بهداه واجعلنا من يسارع في الرضا ولا تهدنا سواه ولا تجعلنا من خالف أمرك وعصاه واصبر الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.